right maka. Ngiyasiza. Ikhathi onsocela isikole. Sengathi. Hayi khona. Waphuma lengane. Ngapasa. Wapasa? Hayi waphuma lengane. Ngapasa. Ngaki phela. Ngapasa. 5. Yeah. 1. Ngaphuma le 5. 5 imethi khona. Manga la. Sofuna ukuba yini nje? Angiba liloya. Ukumela amacala. Hayi into wakhe lokho kumesi ke. Nesa. Ufuna unesi? Kuba liloya. Loya. Kodwa ngicela phela amanzi okunatha. Ufuna? Ngifuna amanzi okunatha kanti ngazwana. Iwapi ke nilatha ngapha esikhodo mina lapha. Awufuna? Umeleleni khona. Kuyini okumeleleyo? Baza kumithisa kathesi sokhona la. Hawu. Yebo kunjani baba? Ngiyaphila. Mama asongikhulume zikathi umntana esikolo. Umntwana esikolo umeleni lawo? Mama ngicela amanzi okunatha. Inkulumo zozo inkulumo abanye mama bamithisa bayathatha kwewathi wedding. So wani ngomthatha nalo. nalo. Ukuthi inkulumo ezimbi ningafisela umntana. Inkulumo eziphuma emlonyeni izenza umntwana abe yileyo nto oyifisa. Ngezenzo zakho Bathi umntwana esikolo limnikeza. Umntwana esikolo umbizelana egedini ebuseni. Ngicela amanzi okunatha. 2 hours ucela amanzi okunatha. Kambe ukhuluma nomntwana ngimbuza ukuthi isifundo sakho wapasa kwenzakalani? Nqathi ufuna ukubuza indaba ungangenanga. Singawazali amazwi siwakhuluma abantwana bamankazana. Iwanikeza abantwana igunya. Kade singathi baza kumithisa umntwana sezibona semele damithiswa. Walibungenile ngikhaya. Ngisegedini mama ngiyacela umntana nami umna wami nqa Umna wakho uSmayile umbuzo ukuthi ufuna ukuyenda ufunani? Ngithe ukufuna ukuyenda. Ngizwile lapha nto ufuna ukuyenda. Ufuna ukusebenzani? Wapasa yini mina umntana nami mina wami wathi waphuma le 5. So ngidaba ungangena ngazokuza mina umzali wakhe. Empilweni ayisibo bonke abamithisa. Abanye bayathatha bayachata bafaka iringi balethe inkomo. Kuthiwa impululu. Inkomo kathi phansi libale imali zenu. Balazo. Lingayenzi khona umntana nami ngicela amanzi kodwa nyabo. Ubongani? Umama kalabo umama ukwazi ukuthi umamule enhlizweni. Ungabe ubuyizwa uhamba ucela amanzi egedini ebuseni la.